Ga gona, ga man ni thei ta lom ti a, i oi mo lom ti ta ka sa ni. Ahi ti pem ti a le. Ama hi, ajo ka sei na ta 25 ti vang a chun. Ajinu um talou, tin ama um talou he. Chapang teni khan ko ye ti ye ni ahi. Ama ni tu cha hi tu doh teitei de. Ama ni a tu tu doh teng le. Apuan hi um ding, tu teng le. Ama ni vai hi ma to, tu teng le. Haosa upa hihen lang, ho lamkai ho hihen lang, tumi hihen lang, ho mi te ko me ho le. Ama ni ucha hi, i khomi uvin, i houbung mi uvin neisimpi tauvin ti a, i kin u hi gon ding kiti ahi. Ahin ama ni ko ati keu ku. Niang ni ka keu hanin. KSO hon ka kihoupi hanin, chuti na police hon ka kihoupi hanin. Keini ka jol hon a, ka jol ha le hon phat chun. Aniang ni heo i mai no dam. KSO hon le police hon kihoupi tin. Amaho chu namphu a ka puidoh sah, jong na ka puidoh sah ta te, hi ne chu chu phai. Hiti chu hi thei ding a, hiti chu bol ti ka ti hon in. Ka kihoutu hon in ahile. Ahile. KSO ho koma kisei jong le, a KSO ho chun, a police ho chu ho poi. Kisol nante, ati uve. Ale KSO ho jong police ho sol chu nom uvin, police ho jong chun, henge a ho poi kache diu ve. Ahivang, ahi til amani nopsah nati u le. Amani anop lou jeh chun, a police ho kisom lou, chuteng le KSO ho jong ngapcha lou, chuteng le. Niang nu toh keini jong chun, amani anop lou jeh a chun, imacha chu kabol thei hon lou jeh a chun. Ahi tu jeh a amani jong kipuilut thei lou, chuteng le hitabang kin jong hi kibol thei lou ahi. Tuni a hi amani kingah ngah hen lang, chuteng le kikhongai ngai le, ilunggel kingaito pa hi kiche lhamo khante ti a molmo ta jong le. Alom lou san kiti le, apha le le pu ichan ham khat kile ta jong le. Hiche bol tei dinga pha ahi tia hin kigong a hin kibol jeng ahin, hiche a hin u le nao ahin, chuteng le, khomi ahin, houbung mi ahin, haosa upa ahin, houbung mite ho ahin. Hiche langkhat a kigel ho lou ahi, hiti chan kikhongai ahipon. Kin le dong ho jouse chu ga khom ding kiti le, kivai gei lou ahi ti pa hi. Khomi, houbung mi, haosa upa hon nangin hetthempi diuvin amasan kahung tao masa ahi. Ama hi, tunia eidalha pau hi, tunia eidalha pau ti mai jeng utin. Ama hi ahinkho hinna hi, August lam peh tui ta jong le, akin hi tunia eibol jeh in tunia ti mai jeng u hitin. Tunia eidalha pau hi ahile. Ama hi, apenna hi, 1977, tarik 30 November lha a peng ahi. Ama hi kum ijat ham khat, akum jat cheh jong kaga he, kati dan chu, apenna pat a jinei kikah hi kum ijat ham lut ham ti chu, kan kivetdoh man tapon. Ama hi 2006 kum chun ji anei in. Chapa khat nei in, 2010 kum in khat anei kit in. Ahi ti chun, achate ni toh ajinu kipui in Meitei gam a chu gacheng jeng ahin. Ajinu thi jou jong chun kei hin ahipoi hung doh in. Langa chun hetlou theilou lah a um um in, jou teng le. Tua nangho pa cha thum seh seh nahi pen in hung doh jeng in. Jou teng le. Alhavang nai tan, Meitei numei khat toh hin ngaito kit khan ati ham le pao jong kahepon, chuteng le, ichennau jong mun gamla ahi chun vil jong kavil jou lou ti hi hung doh jeng in, hilanga hin, kei koma um in, kei koma um nom lou jong le, na umna thei khat na um in lang, eimil a, ijat inam lah a um in lang, nei jong thah bol te, kata, kajol jeng ama hi, iti ti dam, mi thukhel ti dam, ken vang langkhat a kagel a le, kasei ngai lou hi chun, kalunghan kum le, sei ngai lou mi phalou kati ji vangin, kaga ne gel kit ji a le, pasal khat in kagel e. Pasal khat in kagel e kati na chu ipi ham iti a le, pasal tamtah hi, chomkhat kigel na, anung le, kile hi loi chel kit tabang khat. Hinkho nei hi mi ati um e. Ama vang phat a kigel a, kigel lha chu, achi gei a, achipi jeng pa kangaito ahi le. Pasal khat in kagel e. Langkhat a chun, Jat dang nam dang lah a ga thi hijongle, alunggel, athi gei a, agel a chepi jing pa hi ka ngaito a le, pasal khat in ka gel in lang khat na pa ka kipapi in ahi. Meitei lah, ahilou le jat dang nam dang lah a ga thi a, athi nung kon, alaicha ding ho chu phone a in vetsah uvin, ama jong hi ga sei ding khat chun gal le tol lai hi chun, u le nao tamtah, khomi tamtah chun, kotlen ho bon chun, ka ga che in ahile, eina dong uvin, iti thi ham, athi dan thu chu ka sei le. Thu lamleng a na ja uva chun, Meitei hon asat tel deh uvin, asat chen deh uvin atha uve, tin ka ja uve ati uve. Adih dih asei chun, hiche jong chu mun chom gan chom a cheng hi umda lou thei poi, um mai thei hi. Hijongle, hichan gei chu ahipon, athi ni jingkah hin, achapa neopa hi, apa koma chun, atouvin. Kei jong hin, athi ti ka ja ja hin, kalung chu alhai pon, alhai poi kiti le. Hitam kalung chu oi pon. Gal le tol jeh ham ahilou le, kina kibau jeh ham khat na khat hin amu alisa ding hin kiti chu kalungthim a um pai le. Ache phat in ken jong achapa neopa chu, alenpa chu akoma um lou ahi. Mun chom a um ahi. Aneopa chu apa lung koma chun aum in ken jong, ka thomo sasa chun Meitei pa va ka sei. Ama jong chu eipao chu hetna lai jong ti ho bang. Patet tou ho ma chun eipao chun ka ga kou in, Lamuthang kati le, hoi ang tin. Napa chu apon chu ho doh kati. Ama hi lai gei pon asilpeh uva lang hi kimu ahi. Apon chu ho doh kati in, akong amal bul gei ka ho doh san ka ve in. Phone a hi ka ve in, hiche a chun. Api chunga hi maha um am ahilou le, ichan gei dak um am ti hi vetdohna dinga chu ka bol ahi. Api chung chu ka vet le, seimo louvin maha um lou phat chun ken jong, hiche phat chun ahile, silpeh kit tan pa chu katin ka silpeh sah. Hiche a chu ken jong, ama hi dammo a thi hinante ti chu kan gel a ken jong kahung lut sah ahi. Ahile hiche a chun amaho hin in dong kit uvin, Vai, ka vui tho diu ham, ahilou le ka vo tho diu ham anti. Noiya na vo thei diu ham, keiho chu kigo tia kahi poi, nei na vuipeh diu ahi. Gal le tol jing keiho la kahung thei pouvin, alung la kipoh thei pouvin, na vo lou diu ahi, nei na vuipeh uvin kati. Amaho chu hi ni atiuvin, phat isen in coffin jong asempeh uvin, akhu jong lai uvin, avuina ding u mun. Akhu gei, alhut gei uva chun, akhu a, akoi lut diu kona, alung chunga achate ni thilbol ho jouse gei chun video a in thot uvin ka ve in. Loi khat chun alung jong kipohdoh thei e, kipoh le podoh thei e, akhohsah lou hi jong ei ti in. Chong thei e, kipodoh le podoh thei e, ka he nai e. Ahinla podoh thei hi a, ahivang aboina tah khat chu. Seimo louvin, eimi lah hihen lang, ijat inam lah hihen lang le, ahung kipoh ding iti le, kipohdoh tah a chu min eisasa peh ding ahi. Tu chu jat dang nam dang lah a chu koima chan ipohdoh kah a malah lah a chu min iti le, go ding le ka go doh, vui ding le ka vui doh den ta phat chu nga lel tho ahi. Hiche lai chu kingaito in ahile. Eiho chun tulai gal lai a chu, saban langa mithi long khat ga pohdoh ding kiti chu KSO ho kipe ding, police ho kipe ding, ajat jat kipe ding, mi ho ijat ham khat lut ding. Achi kah chu koima chan eiboipi lou ding hi a chu kigel dong a. Apoh ding kigel lou, ga lah ding kigel lou, eivuipi u le, athi pang lhadam in tin chuteng le, achenpi, anupate jong chun, anupate hina a atoh ding chu kitoh hi mai in tin en jong. Ithaneina khat a chu thaneina igah peh le, ithanei isopi ahi chun, ithaneina pa chu um thotho in, hiti a hita chu amaho khut na kikoi jeng a, avui diuva kisei lha jeng ahin, hiche a jong hin, insung mi ahin, chuteng le, khomi ahin, koi tabang khat chun, ei oimo jong um inte hijongle, athil umdan chu, ga pohdoh ding ahi, ga pohdoh thei ahi ti pa seh seh igel uva le, mi chun ei oimo ding ahin, ahivangin, akipei ding ho, ahilou le phat lut ding ho, achi kah chu eisasa peh ding umlou ding dan pa chu, igel sung lutna le chun boi behseh dinga kinga ahi ti chu kaga sei hin tin, tuni a hi, ei dalha pao chungchang thu a, ka u hina a ken, ama hinkho thusim ho, ahilou le akimanchah dan ho, apenna nikho ho, tarik ho, akum ho, chuteng le aji neh cha nei dan ho, athi ni geiya ahinkho thu, kahet khang khang kaga sei hin tin, seina a chu, ihet hing lou jong um intin, isei khel jong um intin, hijongle, ihet hing lou ho jong chu ahe hon jong, ajo teng le u te ho jong, ahoulim thei thei hung houlim intin, kei sei, kei het lou, ahet lou um jongle hin sei intin, kaseina lhinglet um jongle hin sei jing intin, kaseina a, tunia eidalhah uva dinga, ama hi athisa ta jongle, angaima thei ahilou le, alhasetna thei kasei doh um jongle, aman jong eingaidam untin, chuteng le, houbung mi, insung mi, khomi, ibonchauvin seikhel ho hi kingaidam utin, kaga houlim le chan chu tante. Inei na diuva, chulai insunga, tupa insung mite. Phat masang kipa khomna, ahilou le, kipa khomna inei ding. Ani kho le phat pen khat chu, ni ta bu ni le. Phat masa pen pen pen, phat ni phat pha, phat ni ti kai ni sa la, phat ni ti ti ba ni ti ni. Ni le tu ni ko ha, Ithao insung mi pu le le ching si. Hichai insung mite ho tu si, David, David le bonchauva. Thupi hetsahna chu sama kona kinei uvin. Insung chona houbung lamkai ho, lam lama. Hatchungnung ka Pakai u, ka Pathen. Achesa August lha in Pakai. Ka sopi ngaitah u. Amin a seida, Pu Jampu. Aleiset hinkho Pakai. Ana bei tai. Leiset hinkho aman hi Pakai Pathen, nangman lunglhai selin, aleiset hinkho hi, nang ana doh tai. Mun le gam a um kahi seuvin Pakai. Gam hahsat phat ahi jeh in, thulou bou tam um phat ahi jeh in, dei bangin kakivil jou pouvin ahi. Hijeh hin Pakai Pathen, insung mite in jong, hiche lungdamsa hin poh a, hilai muna hi Pakai loupi tah a vuilim ding hi amaho jong alunggel u ahi. Ahivangin Pakai Pathen, alunggel u hi leiset hinkho kaman nalai jeh uva Pakai Pathen achamkim jou pon ahi. Ahivangin tuni nikho in Pakai Pathen, kasopipau, atahsa, athisa chu vuiliamna ana um ta jongle tunin kinchaina loupi tah in ama ngailutna jalin insung miten program ahin go uve. Hiche dungjui in Pakai tunin hilai mun kahung kikhom uve ahi.